Bugünki tedbirimiz, Hocay Subyan degen yarışımız, bu İsmail Gasprinskiyniñ yolunda ketkenimizni bir isbatıdır. Bu yarışnıñ neticesinde biz usuliy işlerniñ qullanmasını çıqarmağa kene de niyet etemiz, çünki böyle kibi işler başqa ocalarğa bir tecribe olacaqtır. Bu işlerge er ceetten öyle ciddiy baqtıq, yanaştıq. Em konspektlerniñ mündericesi, usuliy ceetten dersniñ qurulışı, vazifelerniñ maqsadlarınıñ qoyuluvı ve bu kriteriylerge esaslanıp biz netice çıqardıq. On eki işten yüksek seviyede yazılğan işler bu altı iş oldı. Men Bağçasaray şeerindeki Fidanlar bala merkezinde on yarım sene çalıştım. Men yazdım böyle iş, tez areketli oyunlar, areketli oyunlar, parmaq oyunları, tez raatlıq daqqaları. Bu yıl böyle bir acayip konkursta iştirak ettim. Pek memnünim. Özüm tecribemnen paylaşmağa istedim ve başqa iştirakçilerniñ de tecribesini körmege, kelecek sefer de iştirak eterim. Tek bu yerde balalar bağçasınıñ terbiyecileri bir-birinen tecribe paylaşalar, bir-birine tevsiye bereler, nasıl, nasıl kerek ders bermege, nasıl balalarğa doğru kerek añlatmağa, öz tiline sevgi, ürmet aşılamağa. Men altı, yedi yaşına balalar içün didaktik dersini azırlap keldim, naqliye aqqında.